Hi, hello, bayarok bahai tongnai, kha khlaio kaham no tongna hwnwi. Tini hoja matha meeting ma phaikha. Tamni hwnkha khe kaisa norokni bagwi belai important, tamni hwnkha khe taklai je Kokborok entrance rinai hinwi tongnai ba kwbangma subject no twi Tripura University o hapnai ba porinai rok hinwi tongnai, uansugwi tongnai rokni bagwi. Tini obo norokni bagwi video swnamwi tongo ba norok bai kisisa kok salainai hwnwi ma phaikha. Hwnkhe chwng miyao no notice ripaikha taklai MA entrance chwng swnai ba jora rok saklai rijakha, buphuru wngnai ba form fill up already choli tongkha. Hwnkhe phai chwng bisi kok dwkyaui chwng bisi hapnai laigrana. Hwnkhe, okay, university web page o chwng kaibrwi khe mankha, notification mankha, omo wngkha National Testing Agency. National Testing Agency omo kaisa agency, oborokno songkhe bai NTA hwno, hwnkhe borokno taklai conduct khlainai, borokno university je exam tongmani, entrance tongmani borokno naikolnai. Hwnkhe obo 19 May o nongkhormani, inviting online application for Common University Entrance Test, PG means postgraduate, postgraduate samno hinkhe MA je porinai rokno, MA je khlainai rokno, hwnkhe BA hinkhe undergraduate hinwi hinjago, hwnkhe postgraduate hinkhe je MA khlainai rokni bagwi hinkhe CUET hinkhe wngkha Common University Entrance Test 2022 hinkhe omo borok conduct khlai tongo, hinkhe abo Central University rok omo, je Central University tongnai rok omo rok habo hinkhe chini Suryamani Nagar ni Tripura University abo Central University ni under o tongo, hwnkhe borok bo o bisingo no borokni exam namani bisingo no khopjago hai ta. Hwnkhe borok saklai rikha o jaga o form fill up, eko online submission of application form through website. Hwnkhe website o rikha eko NTA ni o jaga o, hwnkhe buphuru simi 19/05/2022 simi 18/06 means kom se kom ek mas jora rwkha, hwnkhe 11:50 PM jora form fill up khaimani 18 tarik ni. Hwnkhe omo wngkha taklai je entrance, Tripura University, Suryamani University o je porinai hinwi uansuk tongnai rok borokni bagwi omo. Hwnkhe borok o jaga o online submission chengwi rikha, 19 tarik ni simi 18 tarik, 19 tarik 5 ni simi 18 tarik 6 jora form fill up khlai mannai. Hwnkhe last date submission transaction means rang rwnani abo bo 19 tarik no, omo khe 19 tarik tei ek din jora bai 19 tarik ni simi 11:50 PM jora, aswk jora rang rwi mannai, means je rang, rang yakrok hai ta. Obo online payment ma khainai, debit card, credit card ba banking ba UPI, net banking UPI rok bai ma khlainai, hwnkhe correction bo khlai mano application form, abo khe 20 tarik jora, 20 tarik ni simi 22 tarik jora correction form fill up, mane chaya rok bul rok wngkha hwnkhe tei kisa omo fill up khlai mannai. Hwnkhe admit card borok phunuknai abo ulo saklaijaknai hinwi sakha, hwnkhe date of examination abo bo ulo saklaijaknai hinwi sakha, hwnkhe total duration hwnkhe 2 ghonta ni exam ma rwnai, hwnkhe timing duita shift tongnai, 10ta ni simi 12ta, tei kaisa hwnkha hwnkhe 3ta ni simi 5ta, jesa jaga phano khlai mano, hwnkhe question bahai khe sakha hwnkhe question English, Hindi, tai jar jar language tongmani, jemon Kokborok hwnkhe abo khe Kokborok rok bai no wngnai, hwnkhe abo hai khe borok oro sakhlai rikha. Hwnkhe omo norokni bagwi, hwnkhe omo NTA rokni website rogo bo tongo, hwnkhe Tripura University ni website rogo tongo. Hwnkhe obono karwi chwng tei kaisa nailaikha, hwnkhe o jaga o kwbangma saklai rikha, oborok aswk naiya phano cholio. Tei hwnkhe khe fee structure kisa nailaina, hwnkhe online to chwng sai mankha 19 May to 18 June. Hwnkhe 5ta jora, 5ta PM jora, aswk jora wngnai, hwnkhe last date submission hwnkha hwnkhe 11:50 jora, hwnkhe rang bwswk nangnai hinwi sao. Hwnkhe oro rang borok saka application fee for up to three test paper, test paper, test paper rok painani hwnkha hwnkhe test paper rok manthoknai hwnkha hwnkhe omo general rokni bagwi 800 plus test paper wngnai 200 hwnkha hwnkhe maybe 1000 wngwi mano, hwnkhe OBC rokni bagwi tei general EWS hinwi tongo, borokni bagwi 600 plus 150, SC ST third gender no borokni bagwi hwnkhe 550 to 150 test paper, fee for additional test paper, test paper rokni bagwi. Aswk nangnai hwnkhe total da aswk hwnwi sama kwlaikha application fee for the three, aswk fee for additional test paper per Aswk phano wngmano, aswk phano wngmano. Hwnkhe 800 phano wngmano total, eba tei 200 plus phano wngmano. Hwnkhe oborok khe ST rokni bagwi hwnkhe 550 plus 150 wngwi mano. Hwnkhe omo khe outside India, outside India ni outside tongnai rokni bagwi hwnkhe omo khe norokni fee 550 plus 150, hwnkhe 50 wngkha hwnkhe bwswk wngkha 600, 700. Abo sai 700 wngma ble, 500, 600, 700, total 700 nangnai hwnkhe tei computer ni charge wngkha hwnkhe tabuk tei bangkha aita computer ni charge wngya wngya bono baksa baksa 200 rok najagwi mano hwnkhe 700, 800, 900 rok thangnani chances tongo norok form fill up khlaimani. Khlaiman jora simi. Ba Kokborok rokni bagwi hwnkhe test paper akorok nanglak, 150 bar phano wngwi mano, hwnkhe 550 wngwi mano hai ta. Hwnkhe borok correction number kha, kono kok saphio kha, kaisa na jaga o chwng nugwi thangkha ang website. Bo website o haino hwnkhe eko cut.nta.nic.in o website o eba www.nta.ac.in o jaga o website o habwi form fill up ma khlainai. Hwnkhe display record answer key rok announce letter website omo rok nai ulo saklaijaknai. Hwnkhe chwng o jaga o application form rok photograph rok to chwng san nangnai, puila to chwng registration ma khainai, registration khaimani yagulo email number tei mobile number kaham ma tongnai, aro o password phainai, a password bai khlaimani yagulo chwng ulo form fill up ma hapnai. Hwnkhe oro size scan photograph tongo, 10 KB ni simi 200 KB clearly wngna nangnai, abo hwnkhe photo. Hwnkhe tei signature bo wngna nangnai 4 KB ni simi 30 KB jora clear wngna nangnai, hai khe o jaga sajak tongo hwnkhe photo rok bai. Okay, hwnkhe chwng omono karwi chwng what is common university, omorok to chwng aswk nanglak, common university tamo ang swngjagwi tongkha o jaga o. Hwnkhe o jaga o sabo sabo bo university tong, types of university, chini Tripura University to tongnai gana, last o Kashmir, Punjab, Rajasthan, Tamil Nadu, Tripura khai ben haka. Tiko Tripura University, 30 number, Tripura University Central. Hwnkhe borok bo o jaga o khopjak kha ba ongsogrohon khlai kha, hwnkhe borok omo hai tongphio kha. Okay, hwnkha hwnkhe chwng o jaga o chwng seat nai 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 seat bwswk tong, hwnkha hwnkhe omo Tripura University web page o 19 May o nongkhormani, miya o nongkhormani, hwnkhe iko omo tamo sakai post graduate plus post graduate diploma, diploma bo koyekta offer rwkhwna borok, tamo tamo offer rwkhe chwng nai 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 Tripura University o common university entrance test, NTA rok nanai. Hinkhe amo bo jotono computer based test wngnai to, hwnkhe jotono computer rokni kisa mouse taus loi rwna kwrwngna nangnai, computer bai se ma rwnai norok. Kolom bai ma rwya, computer bai se ma rwnai. Hinkhe ready tongdi, computer rok kisa misa swrwnglaidi, computer rok bahai khe chalokna nang, computer rok bahai khe bono phwrwngwi rwnai, plus nwng je answer tick ma rwnai, abo kisa nwng rwna nangnai. Hinkhe omo category wise intake diploma ba PG tam tam tongnai do, MA Bengali, Bengali hinkhe total 99 seat. Hinkhe omo 90 ta seat, hinkhe 45 UR, ST 28, SC 15, OBC 2, EWS 9, hinkhe total 99. Intake mane 90 ba 99 wngwi manhai ta, hinkhe omorok rwjak tongo, Hindi 27, total yang se, total seat 99, English 99, Hindi hwnkhe 30, Sanskrit 88, History 88, Political Science 88, Philosophy 88, Psychology 22, Sociology, Education 40, 40, omo hai khe rok tongo. Hwnkhe chwng o jaga o Kokborok ni chwng nai nai gana, Kokborok ni bwswk tong. Kokborok biyang thangkha iko MA Kokborok 60, hwnkha hwnkhe wngya wngya hwnba 66. Hai tong hwnkha hwnkhe omo je UR, omo ST 18 ta, UR 30 ta, tei SC, OBC, EWS hinwi total 66 ta wngnai. Hwnkhe tei linguistic rokni hwnkhe 22 ta seat tong. Hwnkha hwnkhe chwng oro Kokborok ni bagwi nugwi mankha. Hwnkhe je taklai Kokborok entrance rwnai hwnwi tongnai ready wnglai sidi, rang ri rok khatilai form fill up khailai sidi, hwnkhe norokni exam belai gana kha, hwnkhe chwngno form fill up ni bagwi 1 mas jora rwkha, hwnkhe norokni datino exam wngwi thangmani hai ma tongo. Hwnkhe obo wngkha norokni tini bagwi ani video khlaimung, norok kaham khe buji mankha na, hwnkhe Kokborok ni bagwi je entrance ri tongnai rok, norok ready tongdi, norokni bagwi jora sokpaikha, chobao thangnani bagwi, Kokborok ni bagwi belai belai taklai ba phat phat khainani mankhe belai no kaham wngnai, tamo khe CBSE rogo habwi thangkha, hwnkhe Kokborok PGT rok datino twlangjagano, hwnkhe Hwnkhe aboni bagwi phat phat Kokborok pori nalaikha hwnkha hwnkhe belai no chanai hinwi tongo. Hwnkhe bwskango assistant professor 22 twlangwi tongo. Hwnkhe abo to swlak bwlakha norok. Hwnkhe future bright hinwi uansugwi norok phat phat Kokborok no choose khailai di. Hwnkhe aswk no wngsi tini bagwi video swnam norok buji mankha na hinwi kha khlaio. Hwnkhe swngmung tongkha hwnkhe question khlai, comment khlai swngwi mano. Hwnkhe tei video rok chalak khe like, comment, share rok khlaina ta pokdi ta. Hwnkhe tini aswk no wngsi jotono hor kaham.